Helo, mae angen i wasanaethau gyhoeddus yn Sir Ddinbych gynllunio ar gyfer y dyfodol. Felly rydym am glywed beth mae ein cymunedau eisiau. Mae sesiynau sgwrs y sir wedi bod yn digwydd gyda'r cyhoedd ers Gorffennaf, a dim ond wythnos sydd ar ôl i chi gael deud eich dweud. Dychmygwch ei fod y flwyddyn 2010. Sut gymuned ydych chi'n gobeithio ei gweld? Gallech feddwl am faint oed y byddwch chi? Neu pobl ifanc rydych yn hadnabod? Gallwch hefyd feddwl am sut le rydych yn dymuno i'ch cymuned fod rwan. Efallai mai dyna yw eich gweledigaeth ar gyfer y dyfodol. Pethau i feddwl amdanynt, fel yr economi, yr amgylchedd, yr iaith Gymraeg, iechyd corfforol a meddyliol pobl, neu pa mor dda y bydd pobl yn cyd-dynnu lle rydych yn byw. Mae rhai bobl rydym wedi siarad â nhw wedi dweud fod amgylchedd glân sy'n defnyddio ynni adnewyddadwy yn bwysig iddynt, ynghyd â mynediad at swyddi da a thai. Beth yw eich blaenoriaethau? A beth ydych chi'n meddwl sydd angen ei wneud rwan? I ni symud at weledigaeth hon ar gyfer y dyfodol. Efallai y bydd eich syniadau yn ymddanos yn uchelgeisiol a chymleth, ond ni fyddant yn amhosibl. Rydym am wybod beth ydych chi'n meddwl yw'r pethau iawn i ddechrau eu gwneud rwan. A hefyd, rhoi gwybod i ni am bethau yn eich barn chi sy'n gallu rhwystro'r pethau hyn rhag digwydd. Os ydym yn dod yn ymwybodol o unrhyw rwystrau, gallwn ddechrau meddwl am ffyrdd o'i goresgyn. A chofiwch, yn Sir Ddinbych rydym mor ffodus bod ein cymunedau ar y cyfan yn lle ddiogel, yn gyfeillgar ac yn llefydd ysgodol i fod ynynt. Rydym yn byw ymysg preswylwyr, adeiladau, busnesau a grwpiau cymunedol gwych, ac wrth gwrs, harddwch ein cefn gwlad. Ydych chi'n meddwl ein bod yn defnyddio'r asedau gwerthfawr hyn i'w potensial llawn? Sut ydych chi'n meddwl y gallwn ei defnyddio a gweithio gyda'n gilydd i wneud ein cymunedau yn well fyth? A oes unrhyw dechnoleg sy'n debygol o fod o gwmpas yn y dyfodol a allai helpu? Mae rhai bobl wedi meddwl am sut allai ceir heb yrwyr helpu bobl nad ydynt yn gyrru i fynd allan. Dyma eich cyfle i roi'r byd yn ei le. Lle bydd rhai sy'n gwneud penderfyniadau gwasanaethau gyhoeddus yn gwrando. Felly, peidiwch â cholli allan ar eich cyfle. Cliciwch ar y ddolen yn y sylwadau isod i ddeud eich dweud. Diolch am wrando a hwyl am y tro.